bakgotsi ba ka go susumetsa gore re ratane matitšhere. O tla mothetsa sa go tla papasa. Ke jwala le teacher ke nthentle o ja ke le ka tsa balo ke sure Ka bone tsa pele go mma magala mokgotsi ya. Tlhekefetso tsena ke mofuta ding. tlhekefetso gona e nngwe le mo tleliniking mo re sebetsana le yone re ke bana ba rona ba banyana ba ipatlelang le banna le bashanyana. Timona me ga bona ke fita shopong mono ke reka tena le tšhelete a ba matla ka magamata le kana le nna tse o shebile tšhelete Kana go tlabe re hloka jwale re bona ba ba moshanyana ke bogui. Jwale ke yona taba e qetelletseng e etsahala ke le motho qetellong ya tsatsa a ka iphumana a inya tsa mena. Taba ya hore re ka re bofutsana ke lona lebaka le ka laetsang bana bana ba ketetse ba bile ba kgatshane ga se lebaka le tiileng haholo le. Hona ka Lesotho media dintho tse sebetsanang le tsona re di etsa ka mokgwa ona wa sefate re re this is our tree. Sefate ke ntho e nang le metso le kutu le makala ha ka ba le ditholwana. Ke itse re batla go bua ka ditaba tse amang batjha ebile le ditaba tsa thari le kgolo ebile le tlolo ya molao batjheng kapa le tlolo ya molao e etswang ke batjha ha ke re ra ikwa Thawana e hlile ke ntho e teng. Fela e hlakang sekolong ke etseditswe mme le ntate batho ba nyalaneng ka utlwala empa wena ha o so utlwa go so sitwa go o itshwara ditabeng tsenana tsa thobalano go na le dithibela peleng tseo e leng gore ha eba o so hloleile e ka ba buisanang jwale ya ba o etsa ka wa itshireletsa go na le dikgotlhopo Entegi to go mosha o kana go ngwana ga mosha ba go itse ke ngile bondo mo ke lo e fa ngwana ke mo ba bondo mai teng ka ya O mo fa hore a tsebe o tshebediswa teng o ga itshireletse. Wa mo betsa ngwana ha o go ka nka go o sona le ntwe ka reng ya tšhatšhabetsa mo mmeleng o so go hloka ntho o moshanyana ka bo monna tlo go nna go tlotla go ke tle go betse methati ene pa etseng ya go etse thobalana ntho tlo mo fana go mo betsa ha se o wa mo romella To the point ya hore moshanyana o motswadi wa hae o ba open motswadi a tsebe ntho mo le nngwe a tsebe bophelo ba motjha e nwa ka tsela gore jolo ka ha ile motswadi a tsebe ntho mo le nngwe ya hae le haebe yaneng hona hlekefetso tse teng moshanyana a be open ho wa ka mo ditsang hore a tseba ha ke tswa sekolong ho etsa 1 2 3 4 5 dale re swabela bana ba Nagana hore na ngwana dilemo di le shumele metso e mehlano eo motswadi wa hae yena a tla ba lebelletse hore ka nako eo ebe o kena sekolo ebe o sa tlo ba le ngwana e se tlo ba boima bo bong hape motswadi wa hae ha bua le ha mo ruta ka dithibela pele ha mo bontsha hore a emang eo o so ka ha o ikutlwa o le dilemong tsa go ka kena dikamanong tsa lerapo ntho tso tlameha go di etsa ke tsena le tsena le tsena le tsena ha mo letsa letho qetellong ya letsatsi motho enwa o qetella a imme ha sa tla a imme re tla motseng kapa metseng ka ho fapana mo re tswang teng ha ngata ho feta hanyane ke mane mo tla go sotho lapeng le leng o la qobelwa hore a kene lenyalong motho o kena lenyalong ba ngentse le ngwana ke nnete tse re dula fatshe le bona fela bana le matitšhere a mang ka ntle a ba rutang jwale bana ba bona le bona ka ga tlotse tsa bona ke di-7 ba mamela thuto tse ka ntle go feta tse ka gara pala bo bona titšhere teng ka ntle ka nnete ene sekolo sa teng se pasitse haholo ha re bueng ka tabena o re ipota dintho tse etsahalang metseng tseo re di tholang tseo re sa buing ka tsona hobane mohlomong ha re di utlwisisi
kapa mohlomong hobane ha kana tsebo ya hore ntho ena e ka nna ba ke tlolo ya molao kapa mohlomong ha kana tsebo ya hore ntho ena ha ntse e etsahala tjenana e re isa boemong moo jwale ka nnete re tla qetelletse re senyetswe ke bophelo ba ngwana. Jwalo ka ha ke thulo ke itse motabo wona mona Seberekwana o mongata ha ba sa o pate ba o tlisa le thuso sena thuso ya hore na le hore le motho eno a sa bile a patuelo patuso tho ha tsejwe na ke ntate mao na gwetse ka dibe ikwaetseng sefahlego a ka nnete ge motloetse bona bale ke morena ne re sa batle a hlae hampe setšhabeng sa hae mme mona ha e fihla mme taba tse kwatseo nna taba tseo ha ke tsebe ha ke ya bone ha ke di tsebe fela o utlwa ka taba tsena e hlile ke tsona ebile ngwaneng e sa le mokgatlhane kapa ke motswetse ho e se e le bobebe le ho bona le sepolesa gore kapa makgotla ntho ke di DNA test ga ba kgona ho e etsa okay ye ngwana sa ba utlwe a se etse ma mosadi ya sa le tshoela ena go ditlo bona re bile le case tse ngata le gona na kamane tso tla fumantsha nako tse ding motswadi o dula le ntate wa ngwaneno wa bobedi step father go fumantsha go le ngwaneno ha mme a le step father se seketsetsa ngwana re bile le bona ba ba re bile e le bagatshane e bile re bitsa mme go bane le phela ke lenta fela go tsamaya go di ntho ena ke hlekefetso re ise ka plus police Metse ho metswalle e ka ba ho susumeletsa hore o lo etsa thobalano hobane kana go mohlala kana go ngwa ka ke le dumele ga mpona ke tsile mafoko a re ho nna he wena e tsamaya o lo etsa ntho tse mpe ke le tsa intena o ta ke kembebe ke a tsamaya ke le etsa mpete le ba friend ya ka le ha o ke kembe o se do Rea hore taba e ke tshusumetso e re e fumanang metswalleng ya rona. Bakgotsi ba ka re susumetsa hore re ratane matitjhere e ba kgona hore ba re pasise kapa ba re fe tjhelete. Ke le motswadi wa o isitse sekolong go lo ithuta e seng lo lo go bala le titjhere gobane go go bala le titjhere mo ke mane mo le tloetsa bana titjhere eo ha se thaka hao le ditshwaetso tse banang le tsona ba di tlisa baneng bana ba banyane e le motswadi yena o tlotla re ngwana ka ke ba sebedisa dithibela pele go hang o sa le monyane mpa ha tsebe gore na ngwane le o tsamaya le mang yona fela taba e ya go tlhabana le ngwana ena ya dinkalo ke dula mona Ka hara motse ka mona ke ntho e feng e batjha ba e etsang ke qholotso e feng e batjha ba kopanang le yona e leng hore ebile ke tlolo ya molao moshanyana o sa bo ngwella tšhelete ngwana yena yo ka lebaka la go fela ka nna ka go fa 50 rand o bobedi ba se batla go kena thamalana go rekise bae ka nnete ehlile ke tlolo ya molao dipuisanong ke ithutile hore ha ke tsa sex ke itshireletse le hore ho na le dithibela pelehi mme ke bua ke kgothalla hore ba ka nna batla bana ba tlotla ba re etsa tse ding tse re sa di tsebeng ke tlile setsing go tlanka dithibela pelehi hobane ke gore go tlo etsa ngwana ke tla isilafaletsa ke sa le monyanyana bakeng sa etsa ngwana le ho latela hona ke bana ba baka hona ba le ba ntseng bana ke tlo ikimetsa e be ke tlo ikimetsa le motswadi ba ntle ke hloka ho kena sekolo ngwana o hloka ho hola ke ntho tse tlo ikimetsa tse tlo inyimela kaofela ke nke dipidisi tsa di-contraceptives tse mo bitswang zina hobane ke batla ho thibela bokgatjhane hobane ditlamorao tsa bokgatjhane mo sa rarwang di mpe hape menyetla e phahame ya gore motho a ka terminate pregnancy hobane a sa rara bokgatjhane Sibala kwekwe Sibala kwekwe Sibala kwekwe Sibala kwekwe
tsatsi le leng le le leng bophelong re dutse ka hare ho malapa, re dutse le bahaisane ba rona, re a bona ha tlhekefetso e ntse e etsahala. Ka nako nngwe re e bona jwalo ebe re a thola, re a inama, ebe ha re etse letho. Empa ha ho ntso ho na le mekgatlo ena e kareng ona wa Sesotho Media, o fetisa molaetsa, o thusa batswadi hore ba rute bana ka hore na ba ikemele jwang. E se boikemelo bo senang kelello, ke tla tjho jwalo hobane ho thwe di-rights di tsamaya le di-responsibility. Phetoho e kgolo ka hara motse wa Nkgele, e kgolo ka ha ke dumele hore ho na le ngwana a tla etsa ngwana dilemong tse tlase hore e ka ba ha utlwe hantle. Ha ke dumele hore ho na le ntho e ka etsahalang ka morao hore ebe Sesotho Media se bile teng mo. Ke emetse batjha ba mona Nkgele. Ke tlile mona o tlo leboha batho ba Sesotho Media and development hore ka nnete ba go rutile hore re le banana re tlametse ho ikemela, re hane ha re tlametse ho nyala re di dilemong tse tlase, le tlhekefetso re tlametse ho e tlaleha ha eba e etsahetse ho motho e mong o mo tshepang. Ke a leboha. Sesotho Media e kene mona ka setotswana hore e fetise thuto e le hobane re ile ra etsa assessment e bontshitseng hore tlhokahalo ya ho fetisa thuto ya ditaba tsena e teng ka hara motse ona sebakeng sena seo re leng ho sona letsatsing la kajeno. Hore ebe re mona re atleha hore ebe re ntse re phetha mosebetsi ona ke ka tshehetso e kgolo ya bafani ba rona e leng Bread for the World, e leng Amplify Change le European Union Lesotho. I'll